Di mata gorila kecil ini ada begitu banyak kepolosan. Ini menunjukkan kepada kita bahwa bukan hanya bayi manusia saja yang cantik. Inilah bayi-bayi hewan yang paling imut. Nomor 1, kuda Nil yang begitu lucu hingga orang-orang memeliharanya di rumah dan selalu membawanya bersama. Kedua, ular. Meskipun ular dianggap berbahaya, tapi ketika seekor bayi ular baru saja menetas dari telur, ia terlihat sangat imut. Hewan bayi memang punya pesona tersendiri, bahkan yang biasanya dianggap berbahaya pun bisa terlihat menggemaskan saat masih kecil. Setuju? Share dan tag teman pecinta hewanmu.